Hello, moi Tujamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Dimapur te COVID cases uthia homoi district hospital te medical staffs khan bishi COVID positive cases pa nimite routine non-COVID services to suspend kuri kena jai ase. Etu opor Chief Medical Officer Dimapur pra routine non-COVID services khan nimite Urban Primary Health Center, Nangkan aru Burma Camp te designate kuri kena ase. Abi detail ground report sabo reporter Adona logote. Hornbill TV yate district hospital te punchi kena etu details jankari kuribole ahise aro moikhan jani paise ki etu past 4-5 days te etu medical staff khan etu positive hua nimite etu takhan advisory measures loi kena alop din nimite etu non-COVID services khan tu etu suspend kuri dise koi kena moikhan jani paise. To doctors khan etu yate medical officials khan pra koi ase ki etu bisi bhag indoor patients nohoile bi operation theatre aro etu OPD te thaka doctors khan bi bisi bhag etu positive case dhuri kena etu takhan etia home isolation aro self quarantine kuri ase koina jani paise. To moikhan aro etu opor moikhan jani paise ki bisi bhag etu ja kali etu 4-5 days mojot te etu 40 to 50 etu medical staff khan tu positive hoi kena etia takhan self isolation loi ase, kintu takhan sob yate positive te cases positive dhura khan tu etia tak tu asymptomatic ase aro eku emergency nohoile bi eku serious nathaki, serious nai koi kena moikhan jani paise. To yate district hospital te moikhan jani paise bisi bhag tu yate etu vaccine loa opor te bi etu ekta COVID appropriate behavior etu bisi bhag nachula nimite etu cases khan bi bisi bhag ulai ase koi kena dikhi pa moikhan jani paise. Etu moikhan vaccine loa opor te bi etu COVID appropriate behavior nachulaise koile bisi ahibole din te bi ekta enika laga case, enika laga situations face kuribole bisi chance ase koi kena moikhan jani paise. To yate medical officials khan pra koa hisab te 4-5 days te enika staff khan bisi bhag dhura nimite takhan manpower bi komti ase, etu nimite takhan etu precautionary measures aro advisory measures loi kena takhan etu routine non-COVID services khan tu suspend kuribole laga ulai jaise koi kena jani paise. To etia ajikali ja kali pra etu notification dia opor etia emergencies, alag emergencies khan tu yate OPD khan khuli kena, alag OPD khan tu khuli kena etu service di ase, kintu routine non-COVID services khan tu etu Urban Primary Health Center Nangkan aro Burma Camp te designate kuri kena takhan etu para tak routine non-COVID services khan tu tate he refer kuri kena tate he jai kena check kurile bhal hobo koi kena jani paise. To etia officials khan pra koa hisab te tu ja past 4-5 days te cases tu bishi hoise hoile bi next week by Monday enika hoise koile etu kun khan positive test hoise etu khan bi takhan etu 1 week nisna takhan precautionary measures loi kena aro wapas ahi kena yate district hospital te bi services khan tu normally kineka age jai ase etu resume kuribole laga icha ase koi kena. Etu opor Hornbill TV pra routine non-COVID services dibole designate kuri dia Urban Primary Health Center Nangkan te jai kena services khan tu kineka di ase jankari kurishe. Apni khan yate Nangkan Urban Primary Health Center te services khan apni khan etia ki ki di ase? Etu district hospital te suspend kuri dia piche te. Yate we are giving all the services. Normal etu COVID vaccination is going on from 15 to 17 years and 18 years and above. Besides that, non-COVID services like normal OPDs na, OPD khan ini normal OPD khan bi ini continue kuri ase. Tate non-COVID cases, non-COVID services means like those pregnant ladies khan, ANC we call na, ANC khan ahi ase. Bimari alag bimari thakia khan, diabetes, BP thakia khan, itu khan la service bi kuri ase etia na. Besides COVID, COVID bimari nohoi na, alag injury khan, minor injury lagia khan na, itu khan bi sai ase. We have all the services, normal OPD and then minor OT service khan bi, blood test khan bi sab free te di ase yate. Patient khan to like they are coming slowly and slowly. Maybe some are not, kunba to aware nohoi na bi thakibo na. Aro a to ahi ase. Services, and I'm being informed that specialist doctor will be, they'll be sending some specialist doctor to the center, and we have adequate manpower. On top of that, as the COVID cases is going on, I mean, like, it's increasing in Dimapur, vaccination hi nahoi na. I feel the public should also follow COVID appropriate behavior. And then I would like to tell the public, whenever they come to the hospital for vaccination, or either for vaccination or for routine checkup, to keep the hospital clean. People, they don't follow COVID appropriate behavior like social distancing. So whenever we go also, there's always a crowd. They don't follow COVID appropriate behavior. Most of the time we see people without mask, and there are people who are reluctant to get the vaccine also.